Azul merra fell-awen. Yal yiwet, yal yiwen i d-yusan, i d-yerran tiɣra-agi-nneɣ. Qbel ma nebdu ad nesqerdec timsal, ad ssutreɣ deg-wen, kenwi, kennemti, i yeqqimen akk dihinna, ma ulac uɣilif, ad d-tqerrbem akk ar daki, et on va respecter, s'il vous plaît, la distanciation sociale. I wakken ma yusan-d widak i nugad di tmurt, daki ttqadaren-aneɣ. Donc, s'il vous plaît, akken ma tellam, l'espace meqqar, ila yettaɛ, ad d-nessuter deg-wen, élargir l'audience, ad d-tilim akk de l'autre côté, i wakken ad nebdu ad nesqerdec timsal. Donc, si yeɛḍi ad theggim iman-nwen, 2 ddqayeq ad nebdut awal. Ad nexdem la présentation, u ad d-nini l'initiative d acu-tt, d wacu ɣ-d-iwwin ar da, d wacu nettraǧu s l'initiative-agi, tanemmirt-nwen. Donc, ma ulac uɣilif, ad d-rnum ciṭaḥ s iṭij. Akken neẓra qessiḥ lḥal, mais tamurt taqbaylit teḥwaǧ-aneɣ. Ama deg iṭij, ama deg ugeffur, ama deg udfel. U tanemmirt-nwen. Bonjour fell-awen i tikkelt nniḍen, s yisem-iw en tant que jeune étudiant étranger kabyle dagi di Lkibek, di Montréal, ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-terram i tiɣri-nneɣ. Nekkni yakan ilaq ad awen-d-nessefhem d acu i d aɣ-issawḍen ad d-nessawel i temlilit-agi neɣ ar temlilit-agi. Twalam yakan tamurt taqbaylit, mačči d ayen ara wen-d-iniɣ nekki d ilemẓi n yiḍelli, d ayen teḥṣam akk yakan kenwi. Tamurt taqbaylit yal aseggas, yal aseggas, si zzman aqdim, amek i qqaren s tefransist, depuis la nuit des temps. Tamurt taqbaylit, yal anebdu, ama qessiḥ, ama ur qessiḥ, ama tella lḥamu, ama ulac lḥamu, tamurt taqbaylit treqq. Tamurt taqbaylit tettru. Tamurt taqbaylit tessufri. Warraw-is ur ttsufrin. Aladɣa widak i yettidiren di tmurt, ttidiren times yal aseggas, widak i yellan di berra, ul-nsen neɣ lmux-nsen ur ihenna ara. Donc, à partir de là, ilmeẓyen n tmurt n Leqbayel i yettidiren di Fransa, ils ont pris l'initiative, ssawalen-d à des rassemblements chaque dimanche à partir de 14h30 di Stalingrad, anda i d-ttmeslayen neɣ i d-ttawin awal ɣef teqbaylit d wamek i nezmer nekkni i yettidiren berra n tmurt, amek i s-neqqar s tefransist la diaspora, ad d-nefk afud i tmurt taqbaylit. Nekki d imeddukal-iw akka i tettwalim, llan widak i yellan daki, ça fait une année, llan widak i d-ileḥqen ar daki, am nekki, ça fait 6 cchur. Nebɣa yakan ad nemyussan ugar-aneɣ. Nebɣa yakan ad nwali udmawen n teqbayliyin, udmawen n yeqbayliyen, aladɣa widak i ɣ-iɣelben deg combat neɣ widak i ɣ-iɣelben deg umennuɣ. Nekkni s ilmeẓyen, ad wen-d-nini yiwen umeslay. Ahat nekker-d iḍelli, ahat ur d-necfi ara neɣ ur d-nɛac ara ayen d-tɛacem kenwi. D ayagi i d aɣ-issawḍen ad awen-d-nini i kenwi merra, nebɣa ad d-nagem ar ɣur-wen tamussni. Donc l'objectif amenzu seg rassemblement-agi ad d-nemlilet gar-aneɣ, u ad nemyesɛqalet. Acu kan nekki, qbel ma nesɛeddi tagnit i wiyaḍ i yebɣan ad d-mmeslayen, ad d-iniɣ yakan belli l'initiative-agi nessawel-as-d tamezwarut, tamezwura, i wakken agdud, je dis bien agdud, le peuple kabyle, ad nemyesɛqal ugar-aneɣ, u ad nesdukkel iɣallen-nneɣ. Ad d-iniɣ yiwen umeslay ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ mi terra tmara ad t-id-iniɣ. Ma ad t-id-iniɣ s tiẓeṭ d wawal zeddigen. D aqbayli qui est indépendantiste, kabyle, structuré, ama di le MAK, ama di l'URK, d aqbayli qui est indépendantiste, qui n'est pas structuré, ama di le MAK, ama di l'URK, d aqbayli qui n'est pas encore convaincu, mazal ur yumin ara s tmunent n tmurt taqbaylit, ad d-nini i merra wigan-agi, toutes les catégories, ansuf yes-wen s tussda. Acku xas ad nemgarad di tektiwin, xas ad nemgarad di tmuɣliwin, mi tamurt taqbaylit ma ad aɣ-d-tessawel, yewwi-d lḥal i merra, qeccuc meccuc, meẓẓiy neɣ meqqer, ad neqqim ɣer yidis-ik xas ur ttemsefhameɣ ara yid-k, acku d taqbaylit i yezwaren. Neqqar-it-id akk di les réseaux sociaux. Gar-aneɣ akk nettpartaji di Facebook, nekteb-d la Kabylie avant tout. C'est une expression d tameẓyant s trumit, même lehdur-is d imeẓyanen. vocabulairement parlant. La Kabylie avant tout. Mais le sens, c'est vraiment vaste. Quand on dit la Kabylie avant tout, ilaq ad nefhem yakan d acu lmeɛna-s. Nekkini j'invite ilmeẓyen i yellan de ma génération ad ssnen kan i tizlit n Meɛtub ay arrac n tmurt ayɣer. Nsell i Meɛtub, nsell i Mengellat, aṭas inaẓuren, mais yewwi-d lḥal ad nefhem acu la ɣ-d-qqaren. D ayagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, aqbayli, akken yebɣu yili, ad as-nini ansuf yes-k. Acku tamurt taqbaylit teḥwaǧ tarwa-s i merra. Tamurt taqbaylit, ma ad d-tessawel, ilaq ad d-nerr tiɣri i merra. Yakan, ad d-iniɣ belli ass-agi, c'est la première initiative i neṭṭef, yezmer aṭas n yemdanen i d-yusan, ad asen-iniɣ tanemmirt. Nekk ur d-qqareɣ ara iman-iw tanemmirt, acku c'est notre devoir qui nous appelle, c'est notre conscience qui nous interpelle ass yecban ass-a. Donc, ma yella kan nekkni i yettidiren di lɣerba, ur nezmir ara ad d-nefk afud, ur nezmir ara ad d-nemmeslay, ur nezmir ara ad nessaweḍ aṭṭan n tmurt taqbaylit ar berra. Win yellan di tmurt mazal-it meskin yessa amaṭrag, mazal-it meskin yeggan di les commissariats 3 yyam 4 yyam, mazal-it meskin ad yerkeb le transport public ad t-id-sersen u ad sɛeddin di tmeɛṣart 2 heures, 3 heures, yezmer ad igen ɣur-sen. Acu ad ak-d-yefk? Donc, même amennuɣ-nneɣ ɣef teqbaylit, ilaq ad as-d-naf abrid nniḍen. Yeqqim le combat le terrain, mais ilaq le combat nniḍen. Yakan, l'initiative n wass-agi, bac ur nesṭuqqut ara aṭas ameslay, qqaren-ak awal ma ur d-zeyyif ara, ma ɣezzif nugad ad d-yini kra. Aṭas i yeččur wul, ama d ul-iw, ama d ulawen-nwen, ameɛna ilaq ad nesseḥbiber ciṭṭaḥ. Acku kan ad nekcem di lehdur nniḍen, nekk ad t-id-iniɣ, mačči d tugdi i ttuggadeɣ, mi qqareɣ-d la Kabylie avant tout, donc ilaq ad fehmeɣ acu lmeɛna-s. L'initiative n wass-agi, ay atmaten, i wakken ad d-nawi ameslay ɣef wayen ara yeḍrun di tmurt taqbaylit yal aseggas, si zzman aqdim, amek i nezmer nekkni s Iqbayliyen i yettidiren berra n tmurt ad d-nefk afud i teqbaylit d Iqbayliyen i yettidiren daxel n tmurt. Donc, bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, cba-d Rebbi awal tfehmem-t akk. Awal iɛeddan ikcem-awen s ulawen, ikcem-awen s allaɣ. L'initiative mačči d nekkni i tt-id-yebdan, bdan-tt yilmeẓyen di Fransa, nebɣa ad tt-nkemmel dagi di Kanada, u ad tt-nkemmel un peu partout dans le monde entier, i wakken ad nini belli Iqbayliyen, anga ma llan, taqbaylit mazal-itt deg ulawen. La parole, ay atmaten, sera ouverte à tout le monde. Ur nxeddem ara une liste des intervenants, neɣ ad nettmarki ismawen di twerqet. Nekkni, on doit donner l'exemple de la tolérance déjà gar-aneɣ wigad-agi yellan dagi. D amek ad d-nefk l'exemple de la tolérance daxel n tmurt taqbaylit i merra neɣ s umata, i wakken ad ḥṣun medden belli nekkni nemgarad ɣef wiyaḍ. Nekkni nemgarad ɣef wiyaḍ. Bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, la parole sera ouverte à tout le monde. Ma llan aṭas les intervenants, on doit limiter le timing à 5 minutes maximum. Donc la personne qui va intervenir doit structurer son intervention. Ad d-imeslay, ad d-yini ayen t-iqerḥen. Vers la fin, on aimerait bien entendre des propositions. Nekkni, c'est des jeunes, on n'est pas structuré à travers des associations, neɣ acu, akka kan c'est des initiatives individuelles. Mais dagi, il y a des gens gar-awen, ama daxel le Congrès des Kabyles du Canada, le CKC, ama dans des associations i iqeddcen i teqbaylit dagi di Canada, d'une façon générale, neɣ di Québec, di Montréal, d'une façon particulière, ad ɣ-d-fken des propositions yemdanen, d les associations-agi ad t-irefden, nekkni s yilmeẓyen, vous avez notre parole, on va essayer s lqidar n tezmert. Teḥṣam akk yakan nekkni ṣṣbeḥ di leqraya, tameddit d axeddim, akkagi ɛamayen ama d asmak, ama d asma nfak, acu s wayen umi nezmer, ad nesseḥbiber ɣef teqbaylit, ad d-nini ameslay-nneɣ, la jeunesse, meqqreḍ, meẓẓiyeḍ, d taqbaylit i d-issawlen. La parole est ouverte à tout le monde. Ad serseɣ amikru dagi, neɣ win yebɣan ad d-interveni, neɣ kan ad d-yerfed afus-is, ad d-iruḥ ar dagi, ad aɣ-d-yefk awal-is, vers la fin, ad aɣ-d-yefk une proposition. Nekkni s yilmeẓyen, ad d-nagem ar ɣur-wen tamusni u tanemmirt-nwen. Donc, j'appelle le premier intervenant, ma yella kra win ad d-ihder gar-awen, sin awen-d-nniɣ tanemmirt-nwen, atan amikru dagi, win yebɣan ad d-imeslay, atan nessawaḍ ar ɣur-s. Ma llan aṭas n yemdanen, 5 dqayeq i yiwen. Ma yella ulac aṭas, ad tt-nilarji ama d 10 dqayeq. Nessaram kan ad des interventions pertinentes, c'est des interventions ay yessawalen la sagesse, c'est des interventions ay yessawalen i tdukli di tmurt n Leqbayel, awal d lmizan, u tanemmirt-nwen. A Dda Ɛmer, ad d-tebduḍ awal. Sawleɣ-ak direct acku ilaq wa yenǧren abrid. Nnal. Tanemmirt-ik. Azul fell-awen. Azul, azul fell-awen. Tanemmirt. Ha? Yelha akkagi, neɣ Mustafa? Yelha akkagi. Zeddig, zeddig. Hada iruḥ Yusef ɣer din akken tamezwarut. Tanemmirt i wid d tid i d-yusan, i d-yerran i tiɣri-agi. Tanemmirt tameqqrant i wid i d-yefkan tikti-agi, l'initiative. Tanemmirt-nwen akk, akka tellam ukli d ineɣmasen i teqbaylit-nneɣ, i tmurt taqbaylit. Awal ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen s wawal, ad t-id-bduɣ kan d amecṭuḥ. Ilaq ad akka d-yenna lejjan-agi d-iɛeddan, nemmeslay d Ɛumar, ad ilint les initiatives. Ilaq ad nettixer i wayen nxeddem ayagi iɛeddan, parce que nous sommes toujours placés en mode de réaction et en mode de revendication. Wayagi akk ilaq ad s-nɛeddi, ay atmaten. Nous devons quitter cette position de revendication et de réaction. Akka, mulac ad neqqim kan i lebda, akka ad ɣ-sselḥuyen nutni. Nutni, ils posent des gestes. Yal aseggas sserɣayen tamurt, yal aseggas nekkni netteffeɣ-d nettmanifesti. Yal aseggas ttawin atmaten-nneɣ, arraw-nneɣ ɣer lḥebs, nekkni netteffeɣ-d nettmanifesti. Nous devons dépasser cette situation et cette position. Nous devons nous inscrire dans le cadre, dans une initiative d'action. Mačči mi ɣ-d-wten ad nerr tiyita, mi ɣ-d-wten ad nerr tiyita, neqqim kan ad nezzi dinna. Ilaq ad tt-nebnut. Ad tt-nebnut, i wakken ad tt-nebnu, ilaq ad ilin les socles, ad ilint les pensées, ad ilin les gens qui vont mettre sur la table des projets d'avenir et des projets comment va fonctionner demain la Kabylie. Amek ara tili tmurt-nneɣ azekka, s wamek ara tili, amek ara tt-nebnu, s wacu ara tt-nebnu. Ad nettixer kan i truẓa-agi, am akken seqsant-aneɣ d zizwa, nekkni ad nezgu, ad nettarra tiyita, ur trebbeḥeḍ ara. Même i le sport, nekk aql-i ccix n sport, ma yella ad tkecmeḍ ar l'aire de combat-nni, ad tettqerriɛeḍ kan, ad teskibiḍ kan, taneggarut ad k-id-yawi lqaɛa winna wukud ad tenɣeḍ akken, axaṭer ur tekkateḍ ara, ur terriḍ ara tiyita, ur texdimeḍ ara une base, tu n'as pas construit sur des choses swayes i tzemreḍ ad truḥeḍ ar zdat. Donc, ay atmaten, tura aql-aɣ nebda-d l'initiative ass-agi, xedmen-tt-id les jeunes, ilmeẓyen iqbayliyen, nekk s timmad-iw mi ssufɣeɣ awal-agi, nniɣ-d nekkni ad d-nas, ad d-nbedd yid-sen. Et puis, sya d tasawent, ilaq-as ad yili un cadre. Un cadre amek ay organizint les manifs yecban tagi, neɣ les assemblées yecban tagi. D aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ teswiɛt-agi, ma yella wacu ilaq ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt-nwen. Bon, ok, c'est bon. D'accord. Ok. Donc, à travers cette, je profite de, justement, ma présence à cet événement dagi. J'aimerais remercier officiellement le député du Bloc québécois, monsieur Mario, et grand ami de la Kabylie, monsieur Mario Beaulieu, d'avoir offert un don à l'Azarouj. Donc, teẓram Azarouj, c'est connu, donc c'est une ONG dont la mission est de venir en aide aux populations kabyles qui sont dans le besoin actuellement. Donc, yefka-yasen un don dernièrement, suite à notre demande, il a accepté. C'est quelque chose qu'il faut quand même reconnaître. Donc, c'est le seul politicien dagi, sur le continent nord-américain, i ixedmen un geste comme ça. Voilà, donc je profite de l'occasion pour le remercier. Axaṭer tamurt n Leqbayel a besoin des gens d'action. Teḥtaǧ l'action. Bravo pour les jeunes-agi, c'est un étudiant, c'est des étudiants, déjà ils sont très actifs. Donc, ufan, ilaq ula d nekkni ad nili actifs, kul yiwen ayen umi yezmer, imi tadukli c'est important, akken i d-yenna, d cwiya de l'URK, de gauche, de droite, non, l'objectif c'est la Kabylie-nneɣ. Tanemmirt-ik, donc, voilà. Tanemmirt-inek s tussda a Dadda. Donc, Azarouj, c'est un organe i iqeddcen i tmurt taqbaylit, aṭas n tudrin i yenṭerren, yewweḍ-as ufud ameqqran seg-s. Ad nini tanemmirt i député i d-tbedreḍ, yettbeddal s idis n Teqbayliyin, Teqbaylit s umata. Ad nini daɣen tanemmirt i les associations n tmurt taqbaylit i iqeddcen i wakken ad fkent afud i tmurt-nneɣ, ama berra n tmurt, ama daxel n tmurt. Asawaḍ han dima ɣer ɣur-wen, ma yella win yebɣan ad ɣ-d-yernu awal, ansuf yes d'avance. Azul fell-awen, ansuf yes-neɣ akk imi d-nbedd s ilmeẓyen-agi. Imi tura nettuɣal d imɣaren. Yenna-yas Ccix Muḥend, taqbaylit d ṛṛay, ddin d nniya. Alors taqbaylit-agi, mačči kan yiwen kan i yellan bac ad meḥsub bnadem ad d-ibedd ar teqbaylit. Taqbaylit ilaq ad tili deg wul, Mkul yiwen ad iqdec fell-as akken umi yezmer. Lameɛna nezmer akk ad neqdec fell-as ciṭṭaḥ. Mkul yiwen deg-neɣ, arma deg uxxam-is, ama di ccɣel-is, arma di ṛṛay-is, ad yettarra taqbaylit meḥsub deg wul-is, ad as-yini nekk taqbaylit-agi ur s-ttalaseɣ ara, d taqbaylit i d iyi-ttalasen. Imi taqbaylit tettalas-iyi, ṣafi ilaq ad as-rreɣ, xaṭer nesɛa akk ṭṭlaba ɣer teqbaylit. Ama d tamurt, arma d leɛwayed, arma d ṛṛay, ama d tameslayt. Ur cakkeɣ ara ad yili yiwen deg-neɣ ad d-yini nekkini ur zmireɣ ara ad d-awiɣ, isem-is aẓru, lebni i teqbaylit. Abeɛda nekkni yellan dagi di Kanada, d'abord, ur ilaq ara ad nettak ṛṛay ad nṭebbir ɣef wigad yellan di tmurt, axaṭer aql-aɣ di littɛa i nella dagi, neṛwa abeḥri tili, nesɛa akk ttawil, ad nxeddem, les climatiseurs, aḥewwes, wala. Akken xedmen di tmurt yecbeḥ. Atan di leɛzira yellan, atnan di laẓ, ahan di lbaṭel, atan di twaɣit-nsen, nekkni dagi, swayes kan meḥsub ferḥen akken ama ma ɛeslen belli, axaṭer, semḥem, yusa-d yiwet tikkelt Farid Ferragi ad iɣenni dagi, ihi neɛreḍ-it s aɣerbaz n Inas, imi lliɣ gar wigad imḍebbren n Inas, yenna-d yiwen wawal yeɛni yecfa fell-as aṭas. Nekk ferḥeɣ ayen din, nekk leɛmer, yeɛni, yusa-d deg wallaɣ-iw, meḥsub ad d-afeɣ aɣerbaz n teqbaylit dagi di Montréal. Nekk tamurt n Leqbayel ad d-tesmuqul aṭas, aṭas ar ɣur-wen. Tamurt n Leqbayel ad d-tesmuqul ar ɣur-neɣ, ama d yellan dagi, ama d yellan di Fransa, surtout nekkni, axaṭer s kra n wanda ruḥen ar dagi, newweḍ-d ar dagi, xas di tazwara-nni neɛteb akk, ma nuɣal meḥsub di littɛa i nella, nesɛa yakk ttawil, nesɛa yakk ciṭṭaḥ, yeɛni, n ttawil s ad nexdem ɣef teqbaylit, c'est un État, un pays de droit. D tamurt deg wayeg ur qqaren ara ilaq ad tnekreḍ laṣel-ik, d tamurt deg wayeg ad k-d-fken ifadden bac ad txedmeḍ ɣef tmurt-ik. Ulac tamurt am tagi. Alors, nezmer kul yiwen deg-neɣ ad nefk kan meḥsub amedya, ilaq kul yiwen, ay tsemḥem, mačči ad bṛaḍbeɣ fell-awen, c'est pas des leçons que je veux donner, mais déjà deg uxxam-ik, am kul yiwen deg-neɣ ad yerr taqbaylit deg wul-is, ad tt-yerr deg uxxam-is, d ccɣel ameqqran. Sakin daɣen, ila wa, c'est toujours pas des leçons que je vais donner, llan ama d icennayen, ama wigan ara yettarun, ama wigan ixeddmen asqif n umezgun, illa yakk, yeɛni, akka, ilaq nekkni nesɛa yakk ttawil bac ad ten-nɛawen ciṭuḥ. Lukan deg-neɣ, yeɛni, ssarameɣ, et puis c'est sûr belli aṭas n Leqbayel ma ruḥen ɣer tmurt ad tt-xedmen, ma nerzef akka ɣer tmurt tabriqt, ad nerǧu ɣer dinna, c'est pas des leçons que je vais donner, axaṭer imiren dinna ḥwaǧen ɣer ɣur-neɣ, ma nruḥ ɣer dinna, ma nṣerref, ad nṣerref fell-aneɣ, ma ten-nettɛawan daɣenni, ma naweḍ ɣer dinna daɣen, bad mačči kan d aḥewwes, ay acu, lwelha, safi kan ara iqeddcen ɣef teqbaylit. Seg wasmi, yeɛni, d-kkren iqeddcen ɣef teqbaylit, ad d-fkeɣ amedya n wigad ara yettarun s teqbaylit tura. Ma d kra meḥsub ur ttaɣen ara yemdanen tiktabin-nsen bac meḥsub ad sɛun ifadden s usɛa yarun. Daɣen di tmurt msakit a Rebbi ma ssawḍen yemdanen ad ččen, asmi ad d-aɣen lqut i warraw-nsen. Ma nekkni nezmer. Di lekdeb win ad ak-yinin Kanadi, Aqbayli yellan di Kanada, ay yettɛicin dagi acḥal ayagi, ad k-yini ur sɛiɣ ara lweqt, neɣ ur yessefk ara lḥal, neɣ ur sɛiɣ ara ttawil s ay aɣen taqbaylit. Iqqim-d wayen nniḍen, ur nezmir ara ad nesɛu kan yiwet n tikti s Leqbayel. Tiktiwin akk n Leqbayel, awi-d kan, awi-d kan amdan ad yerr taqbaylit zdat wallen-is. Ur ilaq ara nṭaxer-d, enfin, nṭaxer-d. Malheureusement, mazal toujours iḥkem-aɣ udabu, yeɛni amesbaṭli du parti unique. Ad nuɣal ɣer yiwet n tikti kan, ilaq d tina kan ay yettɛeddin. Tiktiwin akk n Leqbayel lhant, awi-d kan s kra n win ara iqeddcen ɣef teqbaylit, ansuf yes-s, ɛeslama-ines, d ayagi i nebɣa. Ad yesmeḥ ma zuɣreɣ aṭas ur umeslay, yeɛni, fell-awen. Awen-d-fkeɣ kan, wellah, yeɛni, ma xemmeɣ akk ad d-aseɣ ass-agi ar dagi. Iḍelli tenna-yi-d tmeṭṭut-iw, tenna-k, ma truḥeḍ neɣ ur ttruḥuɣ ara. Ih, ula d nekk ur ttruḥuɣ ara, axaṭer acḥal tikwal akka ad ruḥeɣ, ad fecleɣ ciṭṭaḥ. Acḥal n temsal deg wayeg i nexdem akka, ad nejmeɛ, ad naweḍ, ur nebbi ara deg waṭas. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi, iwhem ara wul-iw. Nniɣ-d ad ruḥeɣ. Tameṭṭut-iw tekker ara zik, ass-agi ha tɛawec ciṭṭaḥ iḍelli. Mbeɛd ruḥeɣ ɣur-s usu, nniɣ-as kker ɣef yiman-im. Ad nruḥ, xaṭer ma nekkni ur nruḥ ara, wiyaḍ ur ruḥen ara, ṣafi ur ttilin ara. Rwaḥ-d ruḥeɣ ass-agi ɣer dagi, qedceɣ ciṭṭaḥ ɣef teqbaylit. En plus ɣef wayen mačči ad zuxxeɣ, ad zuxxeɣ, melmi zemreɣ ad xedmeɣ lḥaǧa i teqbaylit xedmeɣ. Bon, ma semḥem, c'est pas yeɛni des leçons que je donne, mais ad d-ɛawdeɣ quand même awal-agi Sidna Ccix Muḥend, yenna-yas ddin d nniya, taqbaylit d ṛṛay. Tanemmirt-nwen. Dagi yiwen gar-aneɣ, akken ma tellam, seg uqrur ama d amɣar, ur isɛan ara gma-s, ur isɛan ara baba-s, ur isɛan ara weltma-s, ara yesɛan ara mmi-s n taddart-is, mmi-s n la région-ines, mmi-s n tmurt taqbaylit s umata, ara yettwaten yal ass. Ur yufi ara axeddim parce que yettnaɣ ɣef teqbaylit. Il n'a pas le droit de travailler régulièrement. Ḥaca ma ixeddem kan akka gar medden d ameḥqi, amek i neqqar s teqbaylit, i wakken ad iɛeggec arraw-is. Donc, yakan nekkni, ahat nettɛawan s wayagi i yellan di berra tamurt taqbaylit s tedrimt. À travers des cagnottes i nxeddem, ama di Montréal, ama di Fransa, et cetera. Mi ilaq ad neḥṣu yakan belli awal tenniḍ-t-id, mačči s yiwet kan n tikti i nezmer ad nɛawen taqbaylit. Ur ilaq ara ad neqqim kan belli taqbaylit neɣ wid i yettilin di tmurt ḥwaǧen tadrimt. Ad ten-nɛawen avec des cagnottes. Même tiktiwin, l'expérience ad d-tawiḍ keččini tettɛiceḍ dans un état de droit. La façon dont tu vis dans un état de droit. Même tamuɣli-inek ar ddunit, imi tettidireḍ dagi, temxalaf akked win i yettidiren di tmurt. Temxalaf akked win yettwaten yal ass. Donc, awufan, on va créer des cadres d ilmeẓyen, d tilawin, d irgazen, amek i nezmer ad ten-nɛawen avec des idées, wa as-aẓen taqbaylit ar zdat. Tenniḍ taqbaylit deg wul, tenniḍ taqbaylit deg yexxamen, nekkini s timmad-iw en tant que ilemẓi n yiḍelli. Ad sutreɣ dagi, yakan, i widak i d-isɛan dderya-nsen dagi, u txeddmem-tt, ẓriɣ, ur nettesri fell-awen, mmi-k ma d-iffeɣ ɣer ddunit, ad s-tḍeqqreḍ ameslay s teqbaylit. Nesɛa tutlayt isem-is le kabyle. Kečč tutlayt-inu, le kabyle. Ad cekkreɣ yakk, ama d l'école Ines, ama d iselmaden, ama d inelmaden i yeqqaren ɣef teqbaylit, ɣef leqdic-nsen. Acku ma nebɣa ad tidir tutlayt-nneɣ, ur tettidir ara kan s umeslay neɣ s langage courant deg ubrid. Ilaq ad tidir s tira, ilaq ad tidir s usefru, ilaq ad tidir s tceqqufin umezruy. U tanemmirt, asawaḍ ahan dima ɣer ɣur-wen, semḥet-iyi, taki gar snat tucciwin kan. Tanemmirt-nwen ay atmaten, tanemmirt. Win yebɣan ad d-interveni neɣ ad d-yefk awal-is, atan usawaḍ ɣer ɣur-s. Tanemmirt a Ɛmar, azul fell-awen. Tanemmirt i les jeunes i iqedcen akkagi. C'est une initiative louable. Yella wawal yettuɣal-d toujours. Ad ɛawneɣ tamurt n Leqbayel, ad ɛawneɣ tamurt n Leqbayel. Jusqu'à quand ad tɛawneḍ tamurt n Leqbayel? Tamurt n Leqbayel, c'est bon. Tamurt n Leqbayel, ma tettɛawaneḍ yal ass, ur tettɛawaneḍ ara akk ad tezmir iman-is. Donc, nekkni nfaq belli ad nexdem d'une façon à ce que tamurt n Leqbayel ad tuɣal ad tizmir iman-is. On va nous donner du poisson, après on va pêcher. Donc, nekkni, c'est pour ça, c'est la coordination Amérique du Nord, on appelle à ce que nexdem akken la Kabylie ad tawi l'indépendance. Akken la Kabylie ad tawi, une fois tewwi l'indépendance, imir ma nɛawen, ad yesɛu un effet. Ma tɛawneḍ, ce qui vont être autonomes, zemren iman-nsen, ad ẓren belli ad xedmen iman-nsen, ils vont donner tout l'effort, toute la motivation akken ad xedmen iman-nsen. Leqbayel, si ten-yessemlalen, yessemlal-iten la langue, yessemlal-iten l'amour de la nature et de leur territoire, tazemmurt-is, taɣaladt-is, targa-ines. Ur tt-yettaǧǧa ad tuɣal ṣṣeḥra, jamais. Tura, tellement nettɛawan-iten kan, nettɛawan-iten, puis adabu yettkellix-iten, uɣalen les jeunes ur fersen ara même pas zdat tewwura-nsen. Ça, c'est ça le problème. Donc, nekkni, on œuvre pour l'indépendance de la Kabylie, du Kabyle. Faut que tu sois indépendant. Wid yellan dagi, je veux qu'ils soient indépendants deg wallaɣ-nsen aussi. Teẓriḍ d acu-k. Tu t'assois pas entre deux chaises, tu ẓer d acu. Ma d aqbayli telliḍ, d taqbaylit avant tout, tura tt-id-yenna Ɛumar, tura tt-id-yenna Mass Sebti. Taqbaylit avant tout. Alors, encore une fois, tanemmirt i les jeunes-agi. Et puis, on les encourage, personnellement, je les encourage ad kemmlen akkagi. Et puis, encore une fois, ma nebɣa ad nɛawen taqbaylit, on va faire en façon à ce que sɛun l'indépendance. Sinon, après, ad izemren iman-nsen. On a un potentiel, la Kabylie, meqqar mliḥ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen akk mi d-truḥem. Tanemmirt i warrac-agi akk i d-ixedmen l'initiative-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul d ameqqran i warrac n Stalingrad. Même si on a nekkni si lǧiha-nneɣ. Bon, awal-iw nekkini bɣiɣ ad nwali les images-agi, axaṭer wagi i ɣ-d-yewwin ass-agi. Les images-agi ad tent-nwali mliḥ mliḥ. Llan kra qqaren-ak a weddi, timest-agi tecɛel parce que ṭṭeggaren les jeunes tibbirin. Llan kra qqaren-ak tecɛel parce que llan wigad yesɣaren, et cetera. Bon, comme par hasard, tecɛel tmes deg At Ɛisi, yiwet tecɛel deg Uqbu, yiwet, en même temps, c'est-à-dire, tewwet-d yiṭij ɣer tebbirin, tecɛel, maɛlic, c'est pas grave. Bon, maɛlic, tecɛel s tebbirin, nekkni nettwali dagi vidéo, ttpartajen medden vidéo, tqerḥ-iyi wul-iw, ayɣer? Nettwali nekkni les jeunes-nneɣ, nekkni ruḥeɣ si taddart, ssneɣ akk lman n système n taddart, ad ttazzalen s asɣar, ad ssexsin times. Ad qqaren, ẓer acḥal akken iṣurdiyen i d-iṣerfen, et cetera. Necren, kien zedɣeɣ yettnaṣfa, kien yeggun zedɣeɣ kien yettnaṣfa n lɣaba, kien tura j'imagine belli axxam-nneɣ tecɛel tmes ad d-tleḥḥu. Voilà. Ẓriɣ la majorité, ẓriɣ wigi izedɣen la ville, la majorité akk la tili yezdeɣ. Ad tmuqel kini, isexsi times meskin, yesnig la terrasse, yessettiyut neɣ s, anga la les autorités? Anga la les autorités? Isexsi, bon, nekkni ttjeɛlen, jɛel-itt, tames-agi s-teǧǧem akken ad tecɛel, mi tewweḍ s axxam. Lɣaci da, yiwen berra-yas, cekk yiwen, yella lmur, yella lmur akken deg Buzgan, waqil. C'est-à-dire, nekkni yecɛlen times, neɣ d yiwen ikeyfen, neɣ, safi ad s-teǧǧeḍ akken, amek? Wagi-nni, d exemple kan, yeɛni, bɣiɣ ad d-fkeɣ. Sinon, l'appel ad xedmeɣ i Leqbayel, ula nekkini mačči aṭas agi mi d-ruḥeɣ ar dagi. Ruḥeɣ si tmurt n Leqbayel, ad nẓer akk acu yellan dinna, les problèmes, nẓer akk qu'est-ce qui se passe. Mačči d-qqareɣ ara akken nelluẓ-nneɣ, mais neẓra, donc, les libertés yellan dinna, neẓra acu yesɛedday udabu dinna, neẓra acu atmaten-nneɣ i neǧǧa dinna, ur d-qqareɣ ara ismawen. Iḍelli kan, il y a un poète, un poète-nneɣ, amek neqqar nekkini, Samir, je vais le citer, pour ne pas, déjà, iḍelli kan, teḍra-d kul teqsiṭ tayeḍ, pour une énième fois. Mebla wiyaḍ, kul d leḥbas, ur d-citeɣ ara ismawen, mačči d yiwen. Ça veut dire, tura, ilaq chaque yiwen ad yesɛeddi un message. Ça commence comme ça. 10, 20, 30, 40, la prochaine fois 50, ad uɣalen 100, il faut passer le message. Nekkini, melmi tella teɣɣari neɣ quelque chose comme ça, tazmert taqbaylit, aql-i dagi. Sinon, d-iniɣ tanemmirt-nwen. Win yebɣan yesɛa awal neɣ acu yelha, ad d-iruḥ, ad d-ihḍer, ad d-yini ayen deg wul-is. Et c'est comme ça, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dagi d awal. Tanemmirt-inek tameqqrant a gma, acku terriḍ-aneɣ-d l'intervention i d-txedmeḍ, terriḍ-aneɣ-d ass-a i ɣ-d-yewwin dagi. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ kan awal, les images-agi ad nettwali dagi, d tidak n waseggas iɛeddan. Newwi-d les images n useggas iɛeddan exprès, mačči d tidak n useggas-agi. I wakken ad d-nini mačči d tikkelt tamenzut. Qqaren-d d imdanen ur itturebban ara. Qqaren-d d ilmeẓyen i yettqirren ayen ur yewwimen ara di lexyawi-nneɣ. Qqaren-d d imdanen ur iferrsen ara tiferkiwin-nsen. Nekkni ad asen-nini, aɣbel deg-wen i yella, mačči di Leqbayel i yella, neɣ di tmurt n Leqbayel. Ur tezmireḍ ara, a gma-inu neɣ ay atmaten-iw, ad tecɛel, ad tendeḥ, amek i neqqar s teqbaylit, tmes deg yiwen n lweqt, di setta imeḍqan mxalafit, wa tecɛel tmes, wa tendeḥ, sous forme d'une ligne daxel lɣaba. Sous forme d'une ligne daxel lɣaba. Acu nekki daɣen bɣiɣ ad sɛeddiɣ yiwet tebrat i Iqbayliyen, on doit pas se tromper di le discours. Ma d akini, walaɣ la vidéo-nni di Facebook, hélicoptère, tettqirr-d, mbeɛd imdanen kecmen akk di l'enjeu, qqaren-ak, attan ddula tamesbaṭlit tettqirr-d l'essence i wakken ad tessendeḥ times. Nekk ad wen-d-iniɣ, nesteqsa les spécialistes, nesteqsa widak i iwulmen, nnan-ak mačči d l'essence i d-teqqirren. Sfehmen-aɣ-d yakan. Nitni xedmen-tt akken, mačči ad d-ifilmi kan yiwen, ad aɣ-yorienti. Ilmeẓyen nesɛa nniya, ihḍer-d akken i yettxemmim, mbeɛd anwa widak i irekben discours-nni, nhedder. Ma tenniḍ-as akken, donc tefkiḍ-as azal i ddewla, tefkiḍ-as azal i umesbaṭli, tefkiḍ-as En quoi i yezmer ad k-d-répondre, ad k-id-iqneɛ, ad d-yini belli kenwi tezgam tesseḍlamem ddewla, alors que c'est faux. Donc, neẓra akk acu yesɛan times, neẓra acu tettili tmurt taqbaylit, nebɣa akka ad nesɛeddi awal i gma-inu, atan ihegga-d imi iqeɛɛed iman-is, ad d-nemmeslay aṭas ɣef teqbaylit, meɛna bɣiɣ ad nruḥ ar daxel, sani tɛac aseggas-agi, sani tɛac aseggas-nni iɛeddan, d wamek i nezmer ad s-nɛawen, atan awal ɣur-k a gma-inu. Msa lxir fell-awen, azul fell-awen. Donc moi je voudrais juste attirer votre attention, yella yiwen umɣar dinna ɣur-neɣ, amek i yeqqar, yeqqar-d une belle expression. Yenna-k ma wteɣ uzzal ẓriɣ, ma wwiɣ tuwdayt ẓriɣ. Donc dans les deux cas de figure, ad tawiḍ tuwdayt, et au final, d acu akka i d-iṣaḥen? Ad k-id-ṣaḥen imeṭṭawen, ad tettruḍ. Tu vas commencer à te lamenter sur toi-même. Ma d uzzal i tiṭ-ik ad tewteḍ, ça veut dire que tu vas te mettre dans la posture de quelqu'un qui est revendicatif, de quelqu'un qui voudrait faire avancer les choses. Amek akken d-yenna akken ssid-agi, amek ɛad-agi. Moi, je considère, tura ma akka dagi, c'est pas vrai, mačči annect-agi Leqbayel i yellan dagi di Montréal. C'est pas vrai. Ur zmiren ara ad iyi-d-inin belli parmi tous les Kabyles qui sont ici à Montréal, ḥaca wigad-agi i teɛna temsalt, neɣ ḥaca wigad-agi i yeqreḥ lḥal. Donc la conclusion, personnellement, même si elle est toute modeste, mais je vais vous la confier. Ça veut dire que nous ne sommes pas structurés. Merci, yeɛni, ur nettemsefham ara uqbel, avant d'entamer une action. Sinon, toutes les actions, ils sont louables à partir du moment où ils ont un objectif qui est noble. En l'occurrence, celle de défendre la Kabylie. Nekkini mačči bɣiɣ ad t-id-iniɣ tura kan, axaṭer ilemẓi-agi, il m'a interpellé. Ini-k awi-d tafat, une sorte de proposition. Nekkini tura ad ruḥeɣ ad d-awiɣ astilu, ad d-rnuɣ tawerqet, de préférence tout un chacun parmi les présents dagi, ad d-yefk l'adresse email-ines. Et puis, ur d iyi-d-qqaret ara belli ulac yiwen dagi deg-wen ur nezmir ara. Il va convaincre, il va faire un travail, ne serait-ce qu'il va appeler trois amis à lui. Ass-agi aql-aɣ dagi di 50 akked-neɣ. Awi-d tafat, on va se donner un rendez-vous pour la semaine prochaine, ad nili di 150 akked-neɣ. Donc, la première structure, même si elle est toute modeste, que nous pourrions entamer comme un premier geste ass-agi, ilaq-aneɣ, chacun de nous doit s'inscrire dans la perspective d'une mobilisation. Umbeɛd, yella yiwen l'indépendance, yella yiwen l'autonomie, yella yiwen, tout un chacun. De toute façon, toutes les idées sont louables, ils sont respectables. Mais il ne faudrait pas qu'on oublie, au final, ilaq taqbaylit, il doit passer avant tout. Donc, nekkini, à mon sens, à mon avis, ilaq ad nebdu tura. Alors, neqqar que chacun de vous ad iruḥ ad yefk l'adresse email-agi-ines, ad tt-imudd i les jeunes-agi dagi, et de sorte à ce qu'il y ait un pont, un relais, la semaine prochaine, kul yiwen deg-neɣ, il va convaincre, ne serait-ce que trois de ses amis. Je ne sais pas par quelle posture, par quel discours, mais de toute façon, la cause, elle est noble, hein. Quand même là, hein. Donc les mots, ils sont faciles à trouver. Ma bac, ssmana tayeḍ ma d-nuɣal ar dagi, au lieu ad nili akka di 50, ad nili di 150 akked-neɣ. Donc c'est ça le travail de fond, le travail de terrain qui doit être entrepris comme une action concrète et sur laquelle on pourrait bâtir. Donc, ata wawal bɣiɣ ad t-id-iniɣ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad d-uɣaleɣ s lkayi-agi, ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, ad d-rnuɣ astilu, awi-d tafat, on va commencer par ça. Ça, c'est un geste qui est concret et sur lequel on pourrait avancer. Wa d awen-ibarek Rebbi. Merci. Yurez Rebbi ay izem, tanemmirt-ik s tussda. Ad iseqqu Rebbi timital-ik. Ad d-ternuḍ ameslay? Awal ar ɣur-k a dadda. Win yebɣan ad d-imeslay, ad d-yefk awal-is, ma ulac uɣilif, il n'a qu'à se présenter lǧiha-yagi neɣ ar tamaṭ-agi, ad s-d-nefk asawa. Smeḥt-iyi juste par rapport à ce qui vient, gma-tneɣ ayen i d-yenna. Il y a le rêve, il y a la réalité.